Here we have here we have race 80 under 16 boys, W6 250 meters, heat 4 of 7. Lane 1 Manukura, Te Kura Kaupapa Māori o Tūpoho, kei te ara tuatoru, Wakatipu High School, Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000, Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa, Te Kura Kaupapa Māori o Te Kautu, kei te ara tuawhitu, Tauranga Boys High School, Rotorua Boys High School, Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, Hastings Boys High School, kei te ara tuangahuru mā tahi, St John's College, me te ara tuangahuru mā rua, College Te Paopao. Tū ana te haki mā i tēnei wā. Me te haki whero. Kua tū te haki kākāriki. Pai te timata o te katoa o ngā kapa. Ara tuatahi tērā i tēnei wā e kite ana, Manukura. Lanes 9, 8 and 7. Just slightly ahead of the rest of the waka at the moment. Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, Rotorua Boys High me Tauranga Boys College e pakanga ana. Katoa rātou e hia tūranga ana te whiringa whāiti. Me pēhea e kore ai tā College Te Paopao pakanga ki a rātou? Kāre i tae mai ki te tākaro māpere. Oh, ko te ara atu a Ngahuru mā rua pea i tuatahi. Me te ara tuaiwa, te kura kaupapa Māori o Kaikohe, Manukura rānei, Rotorua Boys High rānei, Tauranga Boys rānei. Me he whiringa toa kē taua reihi. Anei te tōwaitanga. Kura Kaupapa Māori o Kaikohe. Ooh, ko te... Ara, tuangahuru... Ooh, tua... Aua, kāre au te mōhio e te whānau. Taihoa kia kite. Possibly a photo finish. Oh, college te paopao i tuatahi. Tuarua ko te ara tuatahi. Manukura tuatoru te kura kaupapa Māori o Kaikohe.